Naulog na sa kamot kan otoridad ang babaeng #1 regional most wanted person kan Bicol. Makalihis na ma-corner sa pigkasar na manhunt operation kan pinagsararong puwersa kan kapulisan. Asin militar sa barangay Lahong San Fernando, Masbate, alas 3 nin hapon kan Enero 6. Pigbisto ang akusado na si alias Onang, 41 anyos, may live-in partner, residente kan barangay Matagbak, Milagros, Masbate. Nasubuot aktibong miyembro kan Communist Terrorist Group sa Irarom kan Squad 3 Platoon 1, Kilusang Larangan Guerrilla o KLG North Sub-Regional Community 4. Naaresto siya sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Honorable Ave Zorbito Alba, ang presiding judge kan RTC 5th Judicial Regional Branch Masbate City kan petsa Agosto 6 taong 2021. Ayon din po ma'am sa Chief of Police ng San Fernando, ito po si alias Onang ay dati po siyang pinakasama nung naaresto po last year na si Eliseo. Yung regional most wanted din last year na naaresto din ng San Fernando doon sa Samar. Naatubang ang sospek sa 2 beses na pagbalgar sa RA 9851 o on Crimes Against International Humanitarian Law na may rekomendadong piyansa na 200,000 pesos kada kaso. Attempted murder na may piyansang 120,000 pesos, as in murder na mayong rekomendadong piyansa. So ito ma'am, yung kaso niya is stemmed from the incident last 2022 sa Barangay Anas, Masbate. Isa po siya ma'am sa akusado dun sa pagkamatay po ni Kit Absalon. Kaya malaking malaking accomplishment at saka achievement po ng na unti-unti ma'am nahuhuli na yung mga akusado dun sa krimen o sa pagkamatay ni Kit Absalon at saka yung pinsan niya. Mientras tanto, tulong miyembro kan CTG ang suminuko sa Esperanza Municipal Police Station sa Barangay Poblacion, Esperanza, Masbate, alas 2 nin hapon kaining Enero 7. Pigbisto ang mga suminuko na sinda alias Dado, 55 anyos, alias Titing, 40 anyos, asin alias Endo, 42 anyos na enterong mga paraoma asin miyembro kan Milisyang Bayan Hales sa Barangay Baras, Esperanza, Masbate na pinamamayuhan ni Rogelio Susod o alias Manong na aktibong nag-ooperar sa ikatulong distrito kan probinsya. Narealisar ang pagbabaliklado kan mga dating rebelde huli kan daing untok na kampanya kan otoridad kontra insurhensya. Ito kasi ma'am, itong mga sumusuko, yung mga may kaso talaga, minsan takot sumuko. Kasi pero yung mga wala namang kaso, mas mabilis silang nakukumbinsi ba na sumuko na. Kasi willing naman, kumbaga open naman yung gobyerno na tulungan sila kasi meron namang program ang gobyerno para dun sa mga sumusuko, yung natin ma'am, yung sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Saka ma'am, yun nga, factors din yun na sumusuko na din sila kasi alam nila na yung mga big man, yung kumbaga yung may mga tataas sa katungkulan sa kanila is nasa autoridad na. Sa presente, nasa kustodiya pa kan otoridad at mga nagsisukong rebelde para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.